sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyorum. Hemen başlayalım. Ben birazcık oynadım video dışındayken. Abi bu reklam ne ya? Şöyle. Ya daha demin hiç yok yani. İlla video çekeceğim zaman. Deprem oluyor. Neyse. Yok lan burası değil. Hah. İkinci orman derinlikleri. 19. Tekrar oynayayım. Demir madalya almış. 4 canım var lan. Hop hop. Şuraya atladık. Hop. Buraya atladık. Hop buraya atladık. İlk önce şuraya. Abi nasıl oluyor? Öyle bir şey yapman senin imkansız. Tamam. Şurada tamam. Hop şuraya. Allah korudu. Şuraya aldık. Şuraya. Öldü. Atla. Bastık butona. Tamamdır. String diyor ne lan? Durun bekleyin. Şuraya gel bakayım. 20'de miyim? Ben niye çıktım? Hop. Abi nasıl oluyor o? Abi bak. Deli. Düşür şunun kafasını. Yoksa ben geleceğim. Ay be. Ulan kendimi öldürdüm. Ana. Dur şimdi gene ölürüm. Orada nasıl kendimi öldürdüm ya? Deler geçerim ben ya. Ben bunun kafasından çıkarım ya. Abi onu keşke öldürmeyeydim. Abi bak bir ona geliyor. Bak gene ölüyordum. Koş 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 koş. Oh be geçirdim. Butona basmadım. Abi nasıl oluyor lan? Hop şuraya gider miyim ben buradan? Deneyeceğim. Gittim bak şu anda gittim. Şuraya da bas. Hadi. Aferin bana be. Bir tane yıldız orada kaldı. Çaktırmayın. Bir sürü yıldız kaldı ya. Kafana tak. Balık.
Aldım. Al. Öldüm. Delireceğim. Oh be. Şu tarafa geçireceğim. Geçir. Aferin. Dur bakayım. Delirdi. Kaç. Geçtim. Reklam mı ya? Bu ne? Geç. Son anda. Hop. Dur. Gel. Oy geçti. Abi. Konuşamadım beyler, full konsantre oldum, kusura bakmayın o yüzden. Ne cinnet geçici bir bölümmüş ya. Yok bir şey. Dur. Yıldızı orada unuttum. Of ya. Anne korkutuyorum. Ben o aşağıya nasıl ineceğim? Deli mi? Kaç? Bunu kim, hangi deli çalmıştı bu? Al ben onu oradan. Aldım. Hadi aç. Hop. Hop. Tamamdır. Altın oldu. Güzel. Konuş. Hasbinallah.
Hadi çarpana bakayım. Hop tamam. Tamam. Tamam taktik. Tamamdır. Hop aldık onu da. Abi bu çok cinnet bir şey ya. Şöyle ittireyim. Dur abi dur. Dur abi dur. Tamamdır. Çok güzel. Hop. Gittik. Bir canımız kaldı yalnız ha. Onları mı açıyorum? Çık. Hop tamam. Açtık onu da. Koş. Allahu Ekber, ora nere? Dur abi dur. Dur abi dur. Hop. Şuraya. Tamam. Ben oraya nasıl dayayacağım? Dur anladım ben. Şu anda anladım. Ne yapacağız ki? Nasıl geçeceğim? Abi değemiyorum ki. Öldüm. Canımız da gitti. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkürler. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.